Good morning, pesketan kami. Morning guys, morning. Okay. Ayo ala nong yala. Shout out sa mga anglers. All anglers, shout out sa inyo lahat. Todo ya. Shout out. Yung Quinto family. Oh, taxi Longjun. Oh, si Longjun, yung Quinto family. Oh, shout out. Okay, shout out mga pescador. Oh no! May tala. Ay, Naparagat sangre. gusto ka lang. Ha? Kurtal uno. Kabuka pati na kutaw. Kabuka pati na kutaw. Kakasih kualitas. Andre. Oh, barakuda mga kapeskador. Thank you Lord. Meron kami isa. Let's go. Problema di tala. Ito sa ate. Kesaw lang. Alok yedra. Butete man. Butete. Ano, sa bro sa gata. Muro te kumainong. Oh. Bro sa gata. Sumurlete. Oh. Sinapang prito. Sabaw. Sapaw. Yan, si Manong. A few moments later. Pasaw ya de sanuan. Wala sila ng STD manambat manantok.
Tupa ko tol. Kuryente no. Kau, kuan ka to, diretso lang ito. Tete, kau hindi kuan. Hindi muong. El muong, hindi tatembla. Ano? Pitas. Oh, saya. Sina to. Arriba ya. Nagkuhan kel to kel. Ha? Lambat se. Teo, santik. Nakuan teo. Resiada. Tiene corriente. Si no may corriente. Tormento. Okay na lang, okay lang. Go tayo lang. Ha? Okay lang. Ano ay kanyang paon. Alya. Ah, kuan. Gantaan. Gantaan, no? No. Video. Wow! Oo. May kantaan na. Kantaan ba ito? Ha? Kung sa talakoy kita. Kaldo hubilo po nung video. Ah. Oo, sayang na yun. Pwede man video el di mo kuida kay. Minlo ba di mo kamera? Oo, sayang. Kasi tarde ako may kuya agara mga alaon na 40. O yan, low ba di mo kamera? Pero short video era nyo. Amaya nang ya anante. Amaya ya pwede man damira takyale ya pwede kami kuya. Amaya lang. Oh, long nose. Okay. Low budget din yung camera. Okay. Wow, salamat naman. May blessing kami ngayon. Kahit konti lang pangulam. Ito yung uli namin. Pakita ko. Ito pala yung ginamit ko. Silver. Oh, yan, silver. Ito yung uli namin, no. Oh, nandun. Kaso ito pedabla, kuida. Gracias, ya dale po ka naman kuan, momento, dale suerte. Ano to? Dogtooth. Dogtooth. Tapos Tarakito. Tarakitok. Si Tarakitok man na Tagalog. Natsabakano, Tarakito. Tapos sini kami Pakul. Pakul. Kabar na Chabacano este nombre, Pugut. Das bilog, kajute. Yan, para lego asaw. Tapos ito ang longnose. Lausu. Oo. Na Tagalog to, longnose man, no? Ay, ko sa Longnose ba? Basta longnose. Ganda mga 4 o 5 kilos estimation. Okay. Tapos ito si Kuya Jun nauli. Ang kain niya parang kamaron. Ganun no. Hila-hila oh. Yan. Dapat lagay ng cellophane. Kasi delikado yung sa maitim. Sa tinta. Okay. Malaki na oh. Regular size.
Ito. Okay. Pero na yung pangulam mamaya. Ayun na. Okay, salamat. Pauwi na kami. Tapos sila, tired ya. Dapat manjiging. Tinagat pasensya kina Mar. Si naman to pwede pag-asa kay Tagara. Swerte-swerte lang tamen. Kina Mar. Lari konti ko swerte. Swerte-swerte lang tamen ba. Basta peska-peska kita. Di alegria naman tamen. Kaya nga natin swerte. Punito kayo. Galara, dala ka naman po ko swerte. Diyan na kami harap ang ulam. Thank you tamen. Thank you Lord. Diyan na kami pang ulam. Bye-bye. Drinks in the air, smoking on a fat blunt. Turned down for what?